Амар сайн, хүндэтэ радио соносогшод! Би эдир репортёр Сэлмэг Абашеева Хяагтын аймагай дэбисхэр дээрэ оршодог Хилгантын дасанай суури дээрэ баригдаһан Базар Сада бурханай ордондо ерээд байна. Хилганта нютаг баян түүхэтэй газар. Россиин буддын шажанай түүхэ эндээс эхилһэн байна. Тиимэһээ Хилганта нютагые буддын шажанай үлгы гэжэ тоолоходо болоно. 1733 ондо Дамба-Даржи Заяев Балдан Брэйвэн дасанай Зүг голын баруун эрьеэс зүүн эрьедэ байһан Хилганта газар зөөжэ бариһан байна. Мүнөөдэр би Түмэн ламатай уулзаад байнаб. Сайн байна, Түмэн лама. Сайн байна. Би танаас табан асуудал асууха байнаб. Зэ. Энэ ордон тухай юу хөөрэхэ байнат? Зэ, энэ ордомнай тэрэ жэл баригдаһан байна. 2019 ондо сентябрь сарда энэ равнение үргэгдөөд, тиигээд энэ открытиин тэрэ баяр ёһолол үнгэрөө. Тиигээд ажаллажа эхилхэдээрээ үмбэ нюужа, сууринь татажа, тиигээд лэ энэ бүхы байһан энэ Хяагтын аймагай, энэ Бэшүүрэй аймагай, Балдан Брэйбэн дасанай энэ жандагууд ерэжэ ажаллаһан байна лэ даа, бүхы иигээд нютаг нютагаараа ерээд. Зэ, энэ дасанай жандагууд ямар нютагууд болоноб? Зэ, энэ дасанай жандагууд гэхэдээрээ, тиигээд лэ энэ Бэшүүрэй аймагай, энэ Харалман нютаг болоно, Сэлэнгын аймагай Зургаан-Дэбэй гэхэдээрээ Ноёхон болоно, Үбэр Байгалай Улаан-Сүхын аймагай Шаргалжан нютаг, тиигээд лэ энэ Хяагтын аймагай Шаргалжанһаа иигээд лэ эхилээд наашаа болоходоороо, энэ Баян-Булаг, Хүдэр-Сүм, Алтай, Энхэ-Тала, Хойло, иигээд лэ, тиигээд лэ Мүрөөжэ болоно, Хилганта болоно, тиигээд энэ Хираанай Адаг болоно, тиигээд энэ нютагууд болоно лэ даа. Энэ ордондо хэды ламанар байнаб? Тиигээд эндэмнай Самбуу амбай гээд лэ байдаг, Баянов Самбуу амбай гээд лэ. Гансаараа энэ ордоноо хараал, тиигээд эндэл байдаг лэ даа, энэ модон юртэ гээд тэрэ гэр соо. Хуралнууд хурагдадаг гү? Хуралнууд хурагдахадаараа энэ Балдан Брэйбэн дасан дээрэ ерэжэл хурадаг, бүхы энэ дүйсэн үдэрнүүд, тиигээд лэ томо хуралнууд. Дасантнай хэды дугантайб, хэды ламанар һуунаб? Манай дасанда хэды хоёр дуган. Тиигээд энэ Согшон дуган гээд гол дуган болоно. Сахюусан дуган болоно. Энэ Сахюусан дуганда үдэр бүри сахюусан хуралаа хуражал байдаг. Тиигээд лэ сар сараар ээлжэтэй дасан дээрэ гурба-дүрбэн ламанар һуудаг, эндэ байдаг. Ехэ хуралнуудаар 20-ёод ламанар суглараад, тиигээд энэ хуралаа үнгэргэдэг. Зэ, Балдан Брэйбэн дасанай хэды хамба ламанар гараа юм? Эгээ түрүүшын хамба лама Дамба-Даржи Заяев, нэгэдүгээр, хоёрдугаар хамба лама Цодомпил Хэтэрхеев болоно. 24-дүгээр Пандида хамба лама Дамба Аюшеев болоно. Хамта дээрээ гурбан хамба ламанар болоно. Минии асуудалнуудта харюусаһандатнай танда ехэ баяр хүргэнэб. Хүндэтэ радио соносогшод, дамжуулгын айлшан Балдан Брэйбэн дасанай Гындунов Түмэн лама байба. Баяртай. Баяртай.